Omoseneta, omo-women rep, noria bwensi ochorire, oise gosoma edalili ere gusii, neri ng'a omogusii goika toche amo. Twancherane tobe amo? Tobe amo. Ekero tore amo, Tokore egento gekogokwa gening. Chikura chia Gusii chire beyond 1.3 million. Mpaka baria bare isiko tobabare bonsi chikoba 1.5 million. Ntori gochi korigia monto onde. Ekero tore amo kera omonto abe ng'a motore, kera omonto nabo agocha arigie oboamate ase tore. Ekiagera ase bono iga, ase intwe tori amo, igo tobangire, gotobangire tari bobisi, igo tobangire. Bono tari toche amo, naende eparty eyemo y'omogusii ekorokwa UPA. Ekorokwa ng'aki? UPA. Kogamba tore nabaria bande batari UPA. Baache tosukerane ase oborai bw'epati, tosuke motu pamoja. Naende yamonyirwe korwa ande, moigweti na yamonyirwe? Tibamonyire bono togesaba gose tokoba amo, naye toranyare gosikwa buna omonto bw'amasikani. Tari bo? Igo mwanyigure, mwanyigure, ngocha tore mashinani. Toigore chibranch everywhere, mosabe na members, toase gokwana ne esauti eyemo. Naende onye tata ene eparty neyane, eparty neyaito, oria ore isiko he can come in tomo accommodate. Nonge hapa naigwe motaete omosike Doctor Fred, Doctor Fred, Doctor Fred, Doctor Fred. Your Excellency, venye unaongea na Doctor Fred Matiang'i na sisi tunamwombea na intwe abagusii engaki yaikere torabe obopresident ase ense eye yaito ya Kenya.